bus le mar deala gan na ceoltóirí bhí linn, Aoife ní Aragon agus Gráinne na Céigeán. Aoife an Brits agus Gráinne ag an Bhile. Bei an Uachtaráis linn a ríist ag deir na hócáid an nervés na cansarí hart. A cháirde, Uachtarán an Oireachtais, Uachtarán Tufa agus a Rian Uaisle. Tá an-ásar an fád sa chorúbse fad in seo anocht ag Óstán an Gresham go leor cúisinaí. Cúisiúán dar nói ná gur bhí seo an chéad ócáid ag an Oireachtas ó scéalú na sríanta slán sa Feabhra bhhainans le COVID-19 agus tá muid tharaigh riimiid ach sibh eáil agus gúil muid an antíocht le chéile faoíon mar seo agus tainniú bhaintas cúládar a chéile agus a bheith cá agus na cútú scéalta mór an lei. Is ábhar dóchais agus misní dúin slua mar seo eáil takeí le chéile le tainneamh a bhaintas agus le tús a chur le ré nó imeachtaí cultúr, alíne agus síomsaíochta go chuid an Oireachtais. Dús bhhailm ar níonaí speisialta a chur an aithneadaíomh agus ar orb teacht ag an áardán in seo. Iarm dús Uachtarán an Oireachtais Garrod Denver a heachta níos. Cairlach nua an Oireachtais, bord stúr an Oireachtais Stefan O'Moran. Agus deire an Uachtarán Tufa Máirín sa Brún. A cháirde is blian an speisialta i seo dúine san Oireachtas. Coram an lei an 17 go bháltaine, 105 blian ó hina bhí an chéad Oireachtas ar siúl. Agus bhí sé ar siúl cúpla céitrá síos a bóthar wein seo sa siomra crín sa rotunda. Bhí an tóstan seo freisin an lár nach an ilomid imeachtaí go chuid an Oireachtais le 105 blian an nuas, agus is sé anfrahol gúil muid aráis in seo ar an ócáid seo. Ach, San ngó bag ispoite tas a crumid tús le gná effigiúil na híche, agus iarm inis le bhardal ar I fáilte a chuiribh chairlach nuhafa an Oireachtais Stefan O'Moran. Rabíle mágad do bhhairím. A gcuoine úsle, fearm fáilte I cealaí roimh ar fad ag an ócáid speisialta seo. Tá 105 bliain mar luigh Máirín an sin den éile a gealóra a gcuin im líana. Ar nói Uachtarach an 100 chruinniú den éile sa rotunda atá an Acalábha linn an seo. I dús bara, bhhailm haar ceann bordstúr an Oireachtais agus go dibhann muintear an Oireachtais I ligh ar muochas ó chrí a choranúil de Garrod Denver. Tá Garrod ag feidhmú mar Uachtarán le 2 bhliain anuas. Cé go raibh an pandéim I réim le linn cá shréimhse mar Uachtarán, ní féidir a héine ach gur cholíonn Garrod a dhúlgatí a slí a bhí dúireachta, díbhreasach agus díalach. Is duine é Garrod a higann cuile ghuiné den Oireachtas. Mar sóldúing, tugadh dúlan do chuile ghuine féile an Oireachtas fé agus fé hain a agrú go fiúil, agus buchas le dia gur éirigh haar barló. Ba eisimnar é Garrod sa chuí ina chuir sé a chrí is a anam isteach na himachtaí ina rá sé ran fartach. Luam ach a háirid an ócáid áling starúil in ómós Sciánaí riada, agus oscail ifigiú scoilgimhrig Merriman. Mar Uachtarán ní airna Garrod gala de chuid oibre, agus mar is dúil dó a gcónaí, léirigh sé a ceannródaíocht I gcúrsaí ile na féile, le dóchas, le spread agus le crógat. Tá muintear an Oireachtais go mór faoi chuimín agat I Garrod nar lagadaíothú gur míle mála. Tá áthas oring go léir go bhfuil srianta COVID ag maolú,
Can afras tá me ag snú le cóúidir an Oireachtais a eáil a ríist ag Oireachtas na saona i Galarna an dar lá go dtí an séú lá de bhí na saona 2022. Beidh gná éilere bhlíntúil an Oireachtais I réim a ríist agus mulamid díobh I leog a bheith ranfártach an. Is mór an onóir dom inis Uachtaráin na bliana seo a ógurt. Le roinntha blianta bhí an bhean seo mar chathairleach éile an Oireachtais. Thosaigh si a réimse mar chathairleach díreach nuair a bunaíodh na sé ceann eagraíocht, an tarachtas mar ceann acu sin. Bhí ról lárnach aici I bhás agus a bhorbert na heagraíochta ó hine le. D'oibrigh si gan dua agus bhí si I gcónaí bacht críochnúil ina cuid oibre. Chuidigh si go mór le haimene na féile a thuirt I gcríoch. Tá buinteaí le dlúiseach na Gaeilge le fad an lá, mar a bheith ag an muintir rompi. A gcuoine úsle is I an bhean atá gceist agam ná Máirín de Brún, a bhairín cuimid gachra ort sa ról nua. Míle maith a Chathair agus rinne Stefan in sin tagart go himachtaí fád a rachtalú le rá bliana nuas agus muid a fáinmú faoi stúrnú faoi tionchar na pandéime dar nói bhí forras na Gaeilge go láidir tíofiar dún le linn na tréimhse sin agus gan buchas lo fecim chud fáilte speisialta rih phríomhaim na Chonaill seo nó chuinetá linn in seo aniuh agus le lasphríomhaim na Chonaill Brendan Macra bhfuil go gur sé fáilte speisialta rú sin rih. Cé nach rá imachtaí mar bhí taithí anearad an le linn tréimhse uachtaránachta Jarrod Denver ní hin le rá nach ra sé linn. Mar éan agus mar phobal an Oireachtais. Bhí Jarrod nach rá take mar a luas Stefan an sin níos túisce a rith an dáblion seo I mí hart agus tá mu Tharbh buíochta leis an dua a chaise agus é feimime mar Uachtaráin an Oireachtas. Tá sé fós a gabair mar Uachtaráin tá sé fós a bhain gnó agus tá sé bartaí a chuineáil gnóch freisin le líon na blian comóir seo fiú agus muid bhain sláire an Uachtaráin dó. Iarm orí leabhar del fáilte chur a Jarrod Denver agus leabhar sé ling ag ócáid gearnach mar Uachtaráin an Oireachtas. Mahad Waidin agus Stefan ní anim Baile chun bhí geiste Stefanach Laura muid frisin beidir níos dearnlaí. A cháirde an Oireachtais agus go mór ar Uachtaráin agus a éireann an Oireachtais daoine speisialta éileagsúil. Ba onóir síl, príomhléid síl I bhí an a bheith an Uachtaráin ar Oireachtas na Gaeilge. Lach me go fónhar leis a gcuide I saoin na bliana 2019 ar mo hain ar nó. Chun mo chéile unúin máire a tan sealam agus ar Luain. Agus go speisialta sun an phobail hir ar mar unadaí hóib agus bheith cepaí mar Uachtaráin an Oireachtais. Bhí le Uachtaráin I gcathair na díreabh agus hir I ngaileacht Chonaill chamá. Bhí me trúan go mór leis a taras saolaíoch dulchasach agus dulchasach sin I níor ó chána an áitir an muid le tá sé an bailach a leug go na ghealchathir séir agus na himachtaí ar fad a bheith hain I leug go níonacht idir óg agus sean mar a bhí bertaí amach ag goiste stúra agus ag foidan an Oireachtais. Nach beag go cheap me héin nach an Oireachtaí péin stói ag an Insealbhú gomach pandéim na bandéim na iulúg Luain agus nach rachtálaí Oireachtas an fiche na go dtíobhinn an blian d'argiún fiche sa híon. Ach, mar dúg máidín sin solgóí nach séad an má go bhainnig céint agus ráhonacht go ra cuasaí an tíl
Chonaill mai dearan, agus agriomh roinnt imachtaí nualacha, croicha, le líon agus inneoin na pandemic éana. Bhí muid zoomáil focail nús a léige le chéile go minic I geardlúna, ceardlún dansa is hanús. Ceann eile an óránaíocht is hanús. Na lúibíní go fiú beagas bhfuil cráibh le cíneam le lúbíneoid áirithe atá inar lúbíneoidí, áirithe go deimhin atá inar measc. Ceardlún gearscealaíochta, ceardlún iriseoireachta, agus ceardlún na geardlún na liúgbéidir ceird na scíbhneirechta go rám radio a bheith an go lua tan teireachtas beo agus I gaileráid a gcónaí. Rinneú físeáin, le spotalas mar a chuir alaí na scéalaíochta, ceann eile le sealachathe a measc daltaí bunscoile gaeltachta agus gaelge is slua óránaíocht le chéile. Agus ceann ála na lug clár úmais go Joe Steve ó neachtain ar go ireachtasáid a eirins muid bhain a gcónaí duna go bhór scíbhní Chonamara agus go deimhin na gaeltachta agus na gaelge. Thug na pod chraoltaí focail nua hanig isteach a ríist le líon na pandéime ón teisce litere, síolraí nó go hír litere, agus tá sráidh go chuir le dhéile ag Louise agus ag Maidín agus ag Widan. Bhí ócáid Harbh golánta ein I deach fearmle nuair a brunú gradam chobarsáide an ireachtais I measc mhórhuiste na gaeilge mar tá sé cruinní anseo I ríist le chéile. Déanann ceiliúra Harbh speisialta mar lo Maidín íana éireacht cheáin I riada. Ócáid hainneamach a bhí ein híos an ghilteacht fús gorí a bhí ans Harbh taú le gcónaí leis an ghilteacht ó bunaí a bheith 8 agus a rodíine ó ceann na tíre beo beíoch ina go feola agus in go fola in ár láthir agus muide caint agus a córá le chéile. Bhí ceol chuir I móríochtú lein I sétal chulé a gúladar chór chulé fí stiúid ag pedra réalta. Bhí muid á siara go réide chéile ón ngéhan mar tá a ríist a nacht. Go deimhin bhí ceol chuir mo hé ein a chua amach na hairhunta le cáir agus le cóna ó DG Chathair agus ó réidir na gaeltachta le líon ireachtas na saona gur fiúil féin agus a throt na mílte agus na mílte a bhí a breathnú orthab agus a géisteach lehop. In na hananta sin leis an ábhar mór tá tucaí sa Síoláin, bhí deis ag daoine sistís agus níos mó amod na I riamh a thabhairt gon chraíocht. Agus rinne ar sin, agus chuir slua suntasach isteach chomórta sí litere an ireachtas a gail ó neart go neart agus chomórta sí nó agus nuálacha á gapa ag go bhuiireann. Chuir daoine seach na grada mailseoireachta. Agus bhí chomórtas gon órán úr Luain a spreag classic ó thomnic maceola bhríide an tóraní brea seanóis agus nuanóis as tír Chonaill. Le líon scoilhíomhar Merriman I mianair na bliana se, bhí an plé agus an talagar aireacht an ireachtas le 125 bliain mar tá luite ag Stefan, agus chuidiú a gubhdeoin I ríist agus a ríisteile ceáil lárnach agus bhí an teireachtas go na halaína sa tír se, ní áidim na halaína gaeilge bháin, agus go léam agus go scoláireacht agus go litríocht na gaeilge. Nílann sin, ach beagán go na cuimhrí speisialta a bheith samsa agus tá méid cínte go méid cuideach a go héin chomá. Déanann báirstúra an ireachtais obair échtach ar sunna lúg a gagrú na féile náisiúnta se. Agus rinne siad échtaí tharaíochtaí I mbliana agus go deimhin le rábhlíana nuas. Tvéislí an obair se lehop agus ghlachan buchas ó chraí as an ionóid a bhronse aram. Bhhail an freisin buchas le a ghlacha lenar seancháirde I lúg atá a gobair go buan agus go lán amseirach agus céalaíonn sé sin lán amseirach go néireachtas. Ní dhéanam dearmad ar líam muile ar níor stúrthóir a bhí linn I dús na pandéime agus an obair échtach atá déanta aitsa a bhhailín ó chuatú geannas arin tá báda néireachtas I seola go bucóideach bacóideach sláánraí na fargaí gáifacha se agus rí na stirmachaí tá séidir nó lehinntaí se támuid fós anseo támuid beo. Bhain buchas freisin na lecha le Louise dhéanann san túchas éibre go mórmar a chuúna go Uachtaráin mar dhéanfas amach a bhhailín
agus gon éireann na liúb go deimhin a bhí a gobar. Bhhailm thart mór geán i liúb beidir buich sa le a ghlacha le Chathair nó Thuaidh an Oireachtais. Sifan ó Móráin. A bhfuil obair na gapal díalta aige leis na blianta go Oireachtas agus go imachtaí eile gaige le crí má mór fashion fial agus fahúil an nuas crí na blianta. Agus ar nó ní díhain a bhéistú am líana istifáin ach tá mé cinnte go mé áine i de hananta mar chrán taca dílis mar tá sé dhéana ó chasan verteige le héile hir a go leiste chamis na blianta fada ó chuin agus muid á cheúra sin a gcónaí. Mar sódaí faoin tráise tá mé héana na freistal ar an Oireachtas ó 1967 gon ach blian bháin a cháilme de bhí me gobair sa ngearmáin. Agus go deimhin bu deochar héin go bhhaire na go mo chláán atá freistal a gcónaí an síal a haú gon féile an Oireachtais. Tá mé trúán go mór le Oireachtas na saona a bheith sa tíocht. Agus bhhailm chuilerá a roimhe orsa a bhhaidín mar Uachtaráin nó Thuaidh ar an Oireachtas. Bain solt agus bain tairife agus bain tainneamh mar is mór an Luain. Good evening, man. Gur míle maith dhearad, agus gur míle maith as de focail ítach fláil a dúir tú faoin san Oireachtas agus tá muid tharbh buíocht tíd as do chu daimhre ar fad agus tá haciíocht ar fad le linn an dá bliain ar tú linn mar Uachtaráin ar an agriocht. Inis a cháirde tá muid takeí go dtí an puinte canónach sin go bhfuil orm ire ar Chathair an Oireachtas de fan ó Móráin. Sláir an Uachtaráin, sláir efige a thugáil arás ó Dr. Garrett Denver agus a chur nuas an Uachtaráin an Oireachtas rábhíle agus na fichadó marín de brú. Tuaim inis tuaim a cuire gan Uachtaráin nua mar Uachtaráin an Oireachtas rábhíle agus na fichadó a hasc a thuirt. Chuirigh í fáilte ribh marín de brún le Cliath. Nu met dat hier zo gevoeld, ze pakken in trom. Ga hier lee een woord stuurhe, stuurhoor, een goltie, een woord, gordje nerachtig, gordje fijn, agus ma gwelta. Is moor agam voor goloeder en Chathair hig Insealbhú an Uachtaráin. Gnáas de chuideachtas na Gaeilge a héan a bhád siar. Fearm fíorchaoin fáilte roimh hig an ócáid agus benaíam díobh i leog. Cuireann sé tógáil crí orm an tal criniú seo a eiceáil, criniú nar facas ar aon láthair ó Oireachtas 2000 agus a 19. Tuigtar dom go bhfuil meanam ar a sláire hana féin, agus buíochas ar le Louise ní gábhéid agus a fuireann a dagraí an Charmanas, agus le Callan ó Chonaill atá ag beoghrathú na hócáide. Róm amach an Chathair feicim cáiltí board agus cáirde an Oireachtais, ceannagraíochtaí agus foras na Gaeilge, an Commissionéir Teanga agus Uachtaráin na hagraíochta. An Uachtaráin, ard stúrthóir agus ionadathe an chultais. Bhail fórna ó Gaelagras agus lucht freistal ar gúrsaí trá atá inis in an lúcháride agam féin.
Cóltaí board ó Ard Museum na Héireann lenar hiúlme trá. Agus ó foróiste héin, ionadathe ón goiste tréadach, cór ma foróiste agus cumann áiteoirí bhaile an tír lena manam a gcónaí. Hospitalier Lourdes tá siad an seo, agus na cóide a casú ar a minimach na blianta a hiúil lom gúling le gúlinn in am dóláis agus an bhrón. Baile helinn chomaich tá mo ghuailta ó chundé ligi, muintir iara. Col ceachracha ó chundé na Gaillimhe, ó Chornamóna agus ó Chonamara, áit ar chaithne bonáide móige. Mar a dúirt menís túisce is íalta go deo an criniú daoine atá taca le chéile den ócáid, agus gur míle maithagaí ar fad as for gúideachta. Seolam a bheannacht ag mo cháirde nach bhfuil nána bheith linn, agus báim buchas liv as for neamhaí. Seolam a bheannacht í ó chrí siarí cáirde mo chléibh ar bhar na gora ar gael rua. Chuig Pádraig Hamish agus Peggy, Maureen Hamish agus Johnny. Chuig Noreen, chuig Owen atá ag Gornamóna, agus chuig mo bhac baiste dolacha. Tá sagam go bhfuil siad ar fad a breanú ar a meórthrachu an bhuiachas don nua heicnóíocht. Dar nói, higab sibh ar fad gur ar bhang farsanta, tá cua ar le a baint leis an searmanas na hithe a nach domsa. Ba bhreálam a bheirtear a thar, taigh agus finín a bheith in ardjanta, gan trácht ar ma hismthóirí. Ach fáiltíam raibh hel J, agus tá riméid orm go bhfuil Mary agus faríar níor éad Ursula a bheith linn lom, agus dar nó dara atá an seo I gúideachta a léin. Sin éon síl mar dhearach maithar go minic, maran an craobh ar a bháil, ach ní bharan an lámh a chur. Is mór agam an cinenne a thug an teachtas, mis a ránú, agus an bhór gradam seo a bhronna an uas orm a teachta górbacht ar Ghearóid Denver. Is onóir ar leitdom gur ag trá áirithe seo agus 105 bliain ar a bhódá chomóra againn, go bhfuil sé de frivléid an sláire orsa a iompar agus suhantais an Uachtaráin a Chathair. Im heasún seachtam tróna aríam úlach, rian agus Chonaill na stara a nuas orm. Ba bheith go ceapú a bhí amsa le linn mo chuid scoilíochta agus bonú chonra na Gaeilge sa bhliain 83 faoi chabaide in ar rang stara, go dúchach sé sa lá go ménse ar an láthair seo a nocht, nach eitreamach síl. Mar atá ráite ag chonra na Gaeilge I lárán cuimhnúchána gin chuagad sa bhliain 1943. Sa tras bhliain dá réim, do chomórú céad cógáil nó ordeis na bréamh, agus is an siúd de bheartaíú an teachtas a bhanú. Cinenne a chinsí gur síliú an teachtas sa bhliain 1897, agus ba ar an 7ú láideag Beltainna a reachtáladh an chéad teach le chéile. Céagam teach le chéile éon lá a bhí gceiste trá sin, ón úr úd bhí an teachtas fréimhithe na éile do Ghael na Héireann, agus churchan cinn na Gaeilge idir teanga láirtha agus teanga scríofa mar phríomh-aim ina gcuid imeachtaí I leog. Mar a dúirt menís túisce, im heasú an seocht am an nacht, saolaíonn bunaitheoirí na hagraíochta Róm amach. A tairntear an dáin na cosisithe le Ellis Gogan, airiam iad, ní eicim iad, ach I gceaddó tá fis feasa a neislinge ar ólas agin go léir am a daca seoch. Se, saolaíonn na bunaitheoirí sin sa bhliain 1897 ina seomra cruníthe, a gimachtaí an seoch sa Gresham nó hall sa Rotunda, iad a círiú, a plé agus I mun cainte faoin ród agus faoin rún a bhí á mertú acha. Saolaíonn céad Uachtaráin an oireachtais go glas de híide, ag gréasa an loch leanú na bhí ar bís le héisteacht,
á meala agus an gríosa lena óráid nó lena óid. Saolaíonn na blianta tosaí, 1809 go háirithe, nuair a reachtáilú fáilte an Oireachtais istí san Óstán seach. Saolaíonn ar gara blid na nóraní féin, agus í ar a bailach an níor le connaí ótheáin. Feiceann an Uachtaráin éimeann de bhaléire á thionlach an isteach fáiltiú agus céalaí na hoscailte, nó tláid se feas ina eistis ar le ag tríar ar cheann scríoba. Saolaíonn na mrán ina ngúnaí fada galánta, nó cultacha bréidín na bhar, agus iad teacht ina nine agus ina nine, nó ina mion dramana agus iad tarint ar an ócáid. Feiceann leis na teachtaí bráthachais ón mád agus ón Eisteadfad, agus iad géanó ar an Ordáin. A charéin ní eile, níos fuide aní anún, Clunam agus airiam an siosca cainte, na haragóntrí, an discúrsa, an gorgeous agus an glindar crí le linne sí caidrah agus an té beg. Clúas le héisteach á dádóirt sa foladóirí agus tas na scéalaithe. Agus dar nó an chuideachta ar fad idir lucht éisteachta agus lucht féchana ina moltóirí ar chuligan éid an chur a láthair. Agus iad a réin ina brethúna mar a stúil dóibh fós an áil ag chuirní riada nó ag comórta sí na líne seo. Feiceann na ceol chuirmeacha tosaí, na torthaí ábhógairt, na dúiseanna árinch, agus in nídéag agus in ní, céad léirú an cheol dráma Etna le Robert O'Dwyer. Agus tá an áthas ar a marrá go bhfuil mo chara an soprán Orla Boylan a chas an ról canan céine sa ceol áras náisiúnta cúpla bliana hin in Argenta a nacht. Tá rithim bríomhar agus ceolhar le chleisteáil ó chóracha gaire agus corcaí, agus lúbinó lú nó prabsanól á gana acha i gomórtas na bór. Seach mar a derm airiam teach na cosíthe i lár an Baile, ach mar is ól dúine, Baile nó bailte nach rá agus nach mí an riamh ciúin le linn féile an Oireachtais. Ní miste rá narbh Irán star a scoile a darí mis a trácht ar Oireachtas an chéad lá. Tógú ar halach mé a bhí sáite inimachtaí náisiúnta agus cultúrtha. Bhí mar hismóthirí lárnach an agrú na feise i go Slán riamhach agus bhí man créimhe an chultais ar a maiile sin a bhhanú. Ina cháil mar bhúntar Gaeilge, heach machar higantinól chula bhliain, agus is omíor a dara mé a rá nár chail sé éon Oireachtas ó afhhaíú an nár chail sé ach Oireachtas a bháin go maiisce ó afhhaíú an éile sa bhliain 1939. Ba gheall le hiireacht bbliantúil dó an teach le chéile úd, agus ar ilúháile dó ba mi scéal bhí há nachris aige faoin ócáid, agus faoi cé casúir agus mar sin de. Anamnacha a dánlom ó na córáidtí beaga sin costealaí nó Andreas ó Muinecháin, Seán ó Siocháin, Philip ó Léire, Nicholas Tóbín agus Darnói Donacha ó Súlaháin. Faoin am go raibh mise agus taobh go freistal ar scoile na cónaithe, hapaí mháthair agus finín an deis le linn lárbhrise na saona a bheith ina chuideachta. Is hall in Óstán rooms in Echalága a Donagis. Ar na cáilú dom i UCD hui me le múnteoracht, agus ag ascairt as me híal garamór mar bhúnteoir Gaeilge, cuireadh le mo bhaint leis an Oireachtas. Bhainigh me cór scoile inún droma, agus thug na gasúir isteach in Burlington le páirt a ghlacha i gomórtas na Góir. Níos déanaí agus mé a féimú le gailagras faoi chumracha na rinne airgeadais, bhainigh me cór SATB don na Stát Cherifísí a bhí faoi mar chóram, agus rís thug me deisdóibh páirt a ghlacha i gomórtas na Góir. Sa bhliain 2003 ar chuireadh ó Ard Stúrthóir an Chultais an Dr. Laurás ó Morachú,
is se thug mé áit chuiste náisiúnta an Oireachtais. Le hacht I gcórbacht maithar a bhí díreach in ar lína fírinne, agus a chaith blianta fada mar onadaí an chomhtais guiste chéine. Bhí tionachar nach beg ag an gcuireadh sin a go déile de a híal, agus foscliú go leor dúirse domsa dá bhar. Tá mé thar bheith buíochtíad a lárás as do bhóta muoíne an lá úd agus as do chuireadh. Faoin am gur tosaíodh ag caint chuí cóú agus ní nágraíocht déag a thúngú isteach I sé cheannagraíocht, bhí mé Chathair guiste náisiúnta. Rud a dág gur mé lárnach agus sáite I ggó cainte na linne le Foras na Gaeilge I gcuideachta an stúrathóra le mo mulia. Nuair a bhainam mar stádas mar chean agraíocht amach, bheith cheapú mé Chathair an mór stúrtha nua cheapa. Nis fiúd an méinte a host bheith líam mulia molta. Ach ní éitinse an deis seo a scuilú haram, gan tagairte dhéanamh dó agus dá mhór éochtaí I stúra na hagraíochta isteach I bhuirimla an léinne, agus buchas dá réir a gháil leis as a mhór híthar. Bhí sé fadbhreanaíoch agus tiiscinach, agus I rith a chuig bliana fichid mar stúrathór, chuir sé go mór le fás, le dulchan cín agus le forbairt na hagraíochta. Cheol sé isteach sin sa fiche hinúis, agus bhainistí sé an córas athracha le stúamacht, le diabras agus le misneach. Tá agus bé riana láimhe le feiceáil an agraíocht go deo, baile dheart a líam. Guím chuileará orsa a bhhaín, agus tú I man cuairimí le sé bhí nuas. Hanna féin, tá de stampa lecha agat an ród seo roin, idir an nasc atá cruthathe le ollscoil bhánuat agus leis an B.A.I. Bhhailm tréslú le Stefán ó Mórán chomáid atá ceapa ina Chathair an bhórstúrtha. Seo é an chéad ócáid dó I man dúilgais. So, chuileará ort Stefán. An seachan nach dúin tá muid neadatha, sáite agus timpplaithe agus stair, agus stair féin dar nó a chruthúagain. Agus cé go raibh casú a chuir an síl as in imeacht 150 bliain, agus airú as éidan le brathar chuile híomhdíam. Buchas le dia is féidir a rá, agus tá is sunrú, go bhfuil an orbairt agus an bláthú atá taca an Oireachtas na túrdóchais dar stádas mar chean agraíocht. Ag cruthú agus ag cothú gréasáin agus deise na dóin I náil le ná nua chuairimí. Cuireann na lesaithe éagsúla atá taca I lár an éanaí ag an agraíocht go mór le ná bhéanúlacht, agus sinna siarú I ngort seo na Gaeilge a freastal lucht na Gaeilge agus na Gaeltachta. Is cúis áthais agus bród dom dar nói, a dhearbhú go bhfuil fiú na físe á buinte amach de réir chéile, agus gur bíad na bon luacha céine an tídéalachas mar éon le diabras, dúthracht agus díalseacht ar ganródatha agus an aimimena atá fós dar nríosa, dar stúrú agus dar dróú isteach sa bhí a héanú is, mar a bhfuil dúthláin na linne seo idir gantanas fórne, aspa buiséad agus COVID fós le sarú. Dearad bhíam a cháirde go gaithfí mé an sláire seo le bród agus le buchas. Ag glúiseach de Sráid dóin is seach sa chéad eile, agus sin thorseach an chomórtha agus an chealúrtha. Is sé mo ghaí go leanfar leis an nasc